Pep hini d'e dro a lavar un dra a zo gwir evit an daou ac'hanoc'h. Un dra a zo gwir evit an daou. Ya. Teir gwech. Ya. Pep hini. Plijout a ra deomp beajiñ kalz. Re. Re aes, ya, ya. Daou zen tro-dro d'un daol ha d'ur pakad kartennoù goulennoù e brezhoneg warno. Anavezout a reont an eil d'egile pe get. Yann ha Simone amañ zo e kouplad ha krog int d'ober gant dousigoù ur c'hoari gouest da zispakañ ar fromoù. Peseurt plas he deus ar garantez da vuhez? An dra pouezusañ. Enfin, ar c'houlenn zo em buhez. Ba me gavan start ha trist pa welan tud n'eus ket kavet karantez. Ne respont ket traoù talvoudus a-wechoù peogwir n'eo ket goulennet diganto. N'eus ket al lec'h, n'eus ket ar plas, n'eus ket an amzer. Ha ma marteze ez eo ar gwir garantez reiñ d'an dud an amzer da eskemm ha da gaozeal diwar-benn traoù talvoudus. Enaouiñ, mirout pe dasorc'hiñ ar flamm. Setu pal dousigoù Babig Sten Charbonneau a gustum krouiñ c'hoarioù. Hemañ a glask sikour ar vrezhonegerien da gomz eus karantez, ar pezh n'eo ket anat atav. Hag ma soñj bet marteze e vije mat degas an, ar gerioù en-dro d'an dud. Degas ar gerioù, ya, met penaos? Hag evel-just dre ur c'hoari e c'hellomp lakaat an dud da implijout doareoù, da implijout un hentenn, da lakaat an dud da vont don, da dizhout kalon pep hini ha war-lerc'h ben, krouiñ un darempred don da bep hini da vont gant e hent. Ma vefe roet digarez dit da goaniañ gant un den brudet, marv pe vev, piv 'vefe? Marteze unan bennak 'm eus ket bet gwelet gwech ebet ar roue Arzhur hag em efe c'hoant da c'houlenn digantañ. C'hoant ho pije da c'hoari? Kit e darempred gant Sten Charbonneau war e lec'hienn aplud.com, prest eo da lakaat ar muiañ-niver da gemer perzh e dousigoù.